រួមចំណែកក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព្រះធម៌ឲ្យទូលំទូលាយ2រួមចំណែកបន្សាត់បង់នៅសេចក្តីសង្ស័យនានាតាក់ទងទៅនឹងផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនា3លើកកម្ពស់សីលធម៌ចរិយាធម៌និងសុជីវធម៌ផ្អែកលើមាគ៌ារបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូ4រួមគ្នាថែរក្សាព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលជាមរតកដ៏ថ្លៃថ្លាឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរជារកាលដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅអស់កាលជាយូរអង្វែងសូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅអ្នកមធរតនតិយស័កខ្ញុំប្រងសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំទិសដៅចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃសាវកនៃព្រះដែលមានព្រះភិក្ខុគ្រប់ព្រះអង្គដែលជ្រកក្រោមលោកបវរនៃព្រះពុទ្ធសាសនាដោយសេចក្តីគោរពគាត់ក្រៃសូមធ្វើនូវសមានចិត្តរាប់អានដល់ញាតិញោមសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងទីចិត្តទីឆ្ងាយដែលក្តីរាប់អានពីធម្មភាពគ្រប់អង្គផងដែរនៅក្នុងនេះឱកាសរាត្រីនេះគឺជាថ្ងៃសៅរ៍ណា4កើតឆ្នាំខែមករាឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនឹងថ្ងៃទី16ខែធ្នូឆ្នាំ2023កម្មវិធីសម្ដែងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅណែព្រះធម៌រៀងរាល់ថ្ងៃចាប់ពីម៉ោងណា7ដល់ម៉ោង8យប់ណាដែលផ្សាយចេញពីវត្តសំពៅមាសស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់បឹងប្រឡេតខណ្ឌ7មករារាជធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជានឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយទៅកាន់វិទ្យុដូនពេញ EFM 87.5 MHz ហើយបន្តទៅកាន់ខេត្តសៀមរាបកម្រិត 87.7 MHz ផងដែរហើយដូច្នេះគុណចាស់ញាតិញោមអាចតាមដានស្ដាប់គណៈទៅតាមប៉ុស្តិ៍វិទ្យុក៏បានអាចតាមដានណាស្ដាប់នឹងទស្សនាទៅតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតចូលទៅក្នុងណា YouTube ឬក៏ចូលទៅក្នុង Facebook គ្រាន់តែវាយពាក្យថាសំលេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសគុណចាស់ញាតិញោមនឹងអាចស្ដាប់ហើយនឹងទស្សនានៅខ្សែអាចនៃព្រះធម៌ណាមានច្រើនខ្សែគណៈនេះគឺជាកម្មវិធីនៃការផ្សព្វផ្សាយឡាយព្រះធម៌ផ្ទាល់ហើយព្រះធម៌ដែលឡាយនេះឱកាសរាត្រីស្មារតីនេះនឹងយកទៅចាក់ទៅតាមពុទ្ធវិទ្យុដូនពេញសាជាថ្មីម្ដងទៀតនេះពេលព្រឹកឡើងណាពីម៉ោង6ដល់ម៉ោង7ព្រឹកផងដែរឥឡូវណែសម្រាប់ថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យក៏បានវិលត្រឡប់ណាមកជួបណាគុណចាស់ញាតិញោមសាជាថ្មីម្ដងទៀតដំណើរដើមតួងរឿងរ៉ាវនៃការជ្រះថ្លាចំពោះណៃវត្ថុដ៏ប្រសើរ3យ៉ាងក្នុងនឹងក៏បានលើកឡើងពីវត្ថុទី1ណាគឺការជ្រះថ្លាចំពោះព្រះពុទ្ធណាហើយក៏បានលើកឡើងទៅតាមប្រស្នាត្រៃគុណណាមានច្រើនចំណុចអំពីព្រះនាមរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគណៈពីអរហង្គរហូតមកដល់ណាអនុត្តរោណាឥឡូវនេះកំពុងតែនិយាយនៅក្នុងអនុត្តរោណាអនុត្តរោគឺព្រះអង្គប្រសើរដោយសីលាទិគុណណារូបបុគ្គលណាមួយស្មើគ្មានក្នុងនោះក៏បានឈានចូលទៅដល់ចំណុចណែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមាននូវវិសុទ្ធិទេសនាវិធីនៃវិសុទ្ធិទេសនា7យ៉ាងឬក៏យើងនិយាយពាក្យថាវិសុទ្ធិណែសេចក្តីបរិសុទ្ធ7យ៉ាងនេះហើយចំណុចទាំង7ណែមានខាងដើមមានសីលវិសុទ្ធិណាសេចក្តីបរិសុទ្ធដោយសិល
bạn lực lượng bà kên hơi bây giờ dành bí xây lập sự thị xâm rạp bệnh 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 khổ sống xâm đạo tự lời chạy tổ bà rơi sốt tự xâm để lô bạn trụ trung đòi lọ trầm trâu tại dường dành bí xây lập bò rơi sốt xâm rạp bệnh xâm rạp xâm phút ý xu thà nè nà đèl dục xây lập bệnh tâm xâm rạp đòi bệnh xâm rạp xâm phút nụ mên hay rồi nè na để thả yộc nấu vị sốt thị cứ xây lập sốt thị ni, sma đòi prasama samput nụ bàn thứ, mình ai bắt bắt được bàn, nhưng hay bàn miền chmu hào thả prasama samput nưng niệm thả anuttarao, đầm ná đầm tuôn đại châu nô khnông chật tạo vị sốt thị. Nè hơi bận to bận to bận hồ tật đòn tết thay bị sốt thị nè dịch đây bỏ sốt đau y sa mạc bắt tiêm phẩm bay rụp bị chiên buồn ở rụp bị chiên buồn ấy nè nong nè upachara sa mạc thị rư kada apana sa mạc thị hơi lâu dân có bàn chỗ đó chụp nội cái nè thị buồn cứ căng kha vị tạ ra nạ vị sốt thị căng kha vị tạ ra nạ vị sốt thị miền này tha sẽ cái đây bỏ ra sốt đòi khơi nâu niêm nâng rụp vị tạ ra nạ đòi khơi nhé khơi niêm nâng rụp đi bây giờ này dây em bị đâm nào đàm tôn cho mùi nâng niêm nâng rụp đi bà rụp dân dễ thả rụp nâng thì cho con chả nhìn nhục nè rụp riêng cài đó bà dân nâng chỉ niềm rụp chỉ rụp nè chỉ rụp thì đó dân dân bị niềm miền về tình yêu sanh nhà sân khá nâng một nhìn nâng á hai bà dân dân bị bình nhiên ta miền đôi chỉ chạ khổ vĩnh nhiên miền pram ở vĩnh nhiên miền pram chạ khổ vĩnh nhiên sa tạ vĩnh nhiên khen nạ vĩnh nhiên chi và hà vĩnh nhiên nâng cao cho vĩnh nhiên nè nâng rừng vĩnh nhiên hỡi chạ khổ vĩnh nhiên nâng vi sài đào chạ khổ và sạt nâng rừng niệm nâng rùm con chân nhu sẽ làm niềm nâng rụp ní đại nông nâng lô xung cụ chô niềm nâng rụp á sài đòi miền dân dân bì rương để thô nòm ai cả nô niềm nâng rụp nâng cư miền á vị chia tàn hào ba tiên cam nâng bà dân dân bì niềm nâng rụp ní để thô để nòm ai cả nô niềm nâng rụp nâng á sài đòi à vị trí tần hào ba tiền cam nâng nòm cái đây thì lão dương dây pi rương mua là hai đền nòm ao cái nâu niêm nâng rụp nè nâu con ông phải chợ sớm một bát này có bàn này lược làng kiện chạy chuột đấy nhồi nhực đấy này đâm nào đâm tuôn cho mùi nâng nông thô và đại trận sử mục bàn miền ạ vị trí ba chữ gia sang khá ra sang khá từng lai cát miền bụ và trái cứ ạ vị trí sang khá ra ba chữ gia vinh nhiên nắng vinh nhiên cát miền bụ sang khá vinh nhiên nắng ba chữ gia niêm rụp bằng niêm nâng rụp cát miền bụ vinh nhiên nhưng niêm nâng rụp ní vì ạ sài đòi vinh nhiên mình ai rụp đi thật nâu bán pro à sài khóa vĩ nhiên bán hay vĩ nhiên có một ai khóa rụp nâng bán này nâng này khi nhớ con chả nhịn nhôm vì trâu bưng à sài khá nê để con chả nhịn nhôm này dân ai thập bật bật tâu ta oi à thamá ai nâng rụp bán pro à sài miên rụp đi
rừng ráo này cả và sài tệ tuôn khí đâm bây chỉ vật nâng trô trung tự bàn cả lại nâng đầy trong bằng hai nhầm pi càng khá vị tạ nạ vị giật thị đầy sức đầy bò đầy sốt đòi ca khơi nêm nâng rút bà sà ma sâm phút bà ông bàn mơ khơi đói sức đầy bò đầy sốt hời rừng rụp riêng cài ni chúng còn bên đầm nà tiệm tôn chủ mùi nâng rừng rào này mía nè mía tiếng pram nè miền khăn thì mía nè kê lê sơ mía a phị song kha ra mía nè hơi tì bún mạch chủ mía nâng tì pram tê bộ bột mía hay chúng nói tìm mùi khăn thì mì này cứ sầm đau tới lời khăn pram khăn pram cứ niêm nâng rụp nâng ngay tại khăn sức đầy ní lô còn tại lực láng bằng hai nhầm phí rương niêm hai nâng rụp đó tại bê nì dê nhầm phí rương mì lúc đau tới lời mì pram miền khăn thì mì khăn thì mì cứ sầm đau tới lời khăn pram miền rụp bạc khăn về tình yêu khán, sanh nhà khán, sang khá ra khán, nâng bình yên là khán. Nó nghe rừng rào này mẹ. Đó tập bê châm nói tì bí, kê lê xa mê xâm nào tù lơ. Kê lê tăng đọc. Kê lê tăng đọc nâng ái đây bằng bài tôi chân chưa mọc kê lê mà bọn phạm rồi nô. Nè miền tì mùi lô phía tì bì tô xạ tì bay mồ hạ tì buôn miền nè tì prám tịch thệ nà tì prám mùi vị trịa cà chá tì prám bì thay nà mật thẻ nà tì prám bay à hạ rì kạ tì prám buôn à nọt tạp bạc tì đọc ôn thạch chạ nà nâng kì lệ thường đọc nâng hay tưởng đọc nắng ban luôn bài chân thứ cùng thứ chân chia cái lẽ mà quan phạm rồi nè cái nhớ kinh dị nhổm đòi về em pi rương à phi song kha rồng mía sầm đau từ lơ po nhà bị song kha nâng à po nhà bị song kha nè rương bồn nè po nhà bị song kha po nhà bị song kha sầm đau từ lơ bồn nè lại kháng bồn hay đòi à po nhà bị song kha sầm đau từ lơ tụ bà nắng chia áp phích song kha ra mì đó là dây phì mạch chỗ mì lúc đó tự lựa bày bày chùm nói miền cam ở vọt đá vì bạc ở vọt đá kê lê sa vọt đá nà tiếng bày nâng kê lê sa vọt đá cam ở vọt đá nâng vì bạc ở vọt đá đó bê tê vô bọt mì miền bấy miền lô phẹt tô xạ mù hạ nâng ai nếu không đầm na đam tuôn để dựng trong bằng hai vì tha rừng rau away để miền nó không lộn đi bạc cát để còn chạy nhiệt nhôm dựng mình ghi nâng tầm lưu nâu sầm bọ này biển vọt tàu sòng xa nâng bàn để dựng cát slap mình bàn rồi cái tham mình ghi nâng bàn đo nó bền nó pin bùa sai chẳng ai đó tập về đầm na này bảo bồng bồ thị sát trai cho rừng cột khốn nông viên luật ta xong xa ni vì cặp mũi tụ càng cặp mũi tăng vì ca tụ tụ cặp chìa có bà sá ma sâm phút tì băng có nâu cặp đất tí nô cao sâm mũi phán đấy dù ná con chân nhu tụ tụ cặp chìa có máu chìa yếm bầm pinh bà rà mây ọt đạp hìa rìa ê đầm bay ban nó sao bị nhốt tình yên hai pru à sai sầm lăng khơi tục nó không lộn nè rồi sẽ cái tục nó không lộn nâng vì chỉ hai thôi ao sạt lộn nó bị đào cả hai chỉ tục cả sạch chạ nâng hơi dừng ban đằng nó mua là hai để đập ra sa ma sầm put không xoa xoa ruột vì anh ấy cái chìa máu bạn nó không chấm này này chết trong cõi này này về bắt cho bọn này chỉ bắt cho bọn nó phục này bạn chặt lúc hai bên này để bạn chặt lúc có bằng hành lâu
đó cũng chắc nhiệt nhôm dừng thả tẹt tuông đậm na này riêng xích đầy tục này trâu tại nom khné riêng đằng riêng squall về nó bên nào để dừng đằng squall tới dừng có sát phái chỉ ruột nô mu là hết để nom ở cả tục ta về màu chỉ màu bìa vậy đại chỉ mu là than cứ đại lực lang bậc kiến chạy chun bên thả áo với chi ba chỉ giả sang khà ra song kha từng lái về cả miền pro phải trái cứ áp về chỉ những bản lực lang dây pí áp bị song kha là mi nè miền pôn nhau bị song kha nâng áp pôn nhau bị song kha để cần chặt nhiệt nhôm dường miền chỉ vật ru nâu bản bồn ru nâu nâng bản sọc rừng bản sọc cọ miền lo cọ sọc mau cướp bài già nâng pro hà sải áp bị song kha là mi nâng về ôp đập ao về lấy quần chạy nhịp nhôm bàn đầu rụp sát có trê trả áo chứ nóng với trâu cực cùng bài bằng đó áo với chi bị bắt đo bài bằng áo vì sự một than một bồn màu ôi miền song kha bà gọt lãng rụp riêng cài ní hay miền vì nhiên có bà gọt lãng tôn nó khôn nông nè thư ôi dương nâng rụ nâu viêm bàn sọc sủ nó bây giờ đây cũng chả nhiệt nhôm dân bàn sọc tình tối có sầm co thay vì chỉ cả sọc nạ nè khá nhé hãy mà nuôi dân cũng chả nhiệt nhôm bị chà ra nà tầng ọc ọc tầng ọc nè mử bảo con tại ca sli bẹ hộp chọc này bình tố bong pa xa vẹ ôi chà ra pa xa vẹ nâng ọt miên ấy miên khlâm xa ấy mình tích tốt là sọc bà trâm tay bà nâng nè cái nhé cô rôn đã thả ô khliên tà rô à hà tơ sri tà rô tức tơ nè bên này ngô ngùi có xâm ra tơ nè bên này khluôn ai xô xạp nâng có xâm át riêng rụp riêng khai tơ cái nhé rương rau sắp ngay nâng tay bà nâng ai bà nâng hơi nâu tế dương mình bàn sọc tiền trong đấy bàn phải xả ma xâm phút bóng xâm đầy thà vì chia sẻ đầy tục bà chia sẻ đầy tục đại miên bà còn hơi xâm rạp sọt lốt bà sẻ đầy tục này nâu tề miên ta dương trong chụp xóm nâng sẻ đầy tục nâng rư dương mạch nè nhưng mà nê dương trâu tài rô cái lại mũi nằm bay ở rùi phật chạ tục nằm bay ở khuôn ai rùi phật chạ tục nâng bán lúc tra tè dường nâng trâu rộng mùi là hết để nằm bay cả tục nâng ngại khơi bây giờ để rừng dường rộng nằm mùi là hết nằm bay cả tục với trâu ta cầm chặt nó tân hà nâng ha tân hà dạ chia dạ tê sao cao nâng sẽ cái đây sao sao sẽ cái đây lùm bạ lùm bình ý cực sọc bài bà cá với bố tè rừng rừng tân hà nâng ná con dân nhũng trong đạch phương nâng rừng rào đầm nào nâng hãy để cho này hơi căng khá vì tạ ra nạo vì giọt thịt đây sẽ cái đấy bò ra giọt đòi khơi niêm nâng rô đầm nào rừng rào để thao vì giọt thịt ở tiệm phẩm pì ni vì đào chiên một pì chùm nội mũi tôi can chùm nội mùi hãy đòi khơi niêm nâng rô rồi sai thanh niêm mà rút nó cắt và cắt đòi xa ấy này nè còn cha nhiệt nhôm này thang khơi khi nhôm cái nào tham áp hiệp miền cay bị ca miền sầm đây ai kịch từ đằng kha họ từ chia đằng ai lư sầm lên đằng khuôn ai dây phong ấy phong dây tơ sầm lên đằng xuôi rư cỏ sầm lên thôm nhọp rư cỏ rụng vỡ à nắng sao sao ta bị nhiên cứ đằng chẳng trôi ta đằng ta chị đằng khá nhớ kinh doanh hiểu nắng bàn dân trong bằng hai trong bằng hai tháng nếu đừng rút về cát mau bị ấy về cát mau pi miên bị nhiên nó còn đằng anh bàn bị đằng đòn tập về chạm khó bị nhiên nắng cứ bị đằng đâu sầm lề nè bị bạc tụt đâu sầm lề nhá bị lư sầm lề vì lư hái vì vô mau bị cha ra tha tá sầm lê nấng chỉ bề dạ về chá
chia sầm lên là ó và sầm lên bị rú rồi có sầm lên mình bị rú vậy anh chàng này chạm vô máu à vô máu bị kịch à anh chị sao tạo bị nhiên này những vị miền tu này tì tì tây bị khné trời chị miền tu này tì không cà lư sầm lên chạm bỏ trâu nó sầm lên hay ao sao tạo bá san nè sao tạo bá san sao tạo bình nhiên nè chạ chạ khổ bình nhiên về khởi nhà ru sao tạo bình nhiên nè về lư lư sầm lên nè không đập nào nè chạ khổ bình nhiên về khởi nhà ru nưng miền tu này tí tại tại rừng ru tê hay đào sao tạo bình nhiên cứ miền tu này tí rừng rau sầm lên này chạp vô màu kịch bị chà rồi nè thằng thầy nha lo cọ y dùng mạch mà tam đầm na đầm tuôn ni bình nhiên đằng pram nè chạ khổ bình nhiên sao tạo bình nhiên khen nợ bình nhiên chi và hà bình nhiên đằng cai do bình nhiên đó tập bên dùng mạch thêm mùi tiết mà nô bình nhiên việc đằng nô thổ đằng nô rừng lo cọ do mạch do ma đôi rừng thổ ạ cái lẽ tăng đom bành mình nhé cũng chả nhiệt nhố miền lộp hạ nâng sẽ đây lộp luôn tổ xạ nâng khăn cao mô hạ nâng là ngôn khai miền nè nâng rừng thật ăn tịch thệ nâng ca vô khơi khô chìa mì cha tịch thệ nè vì chìa cây cha ca song say mặt đạch sạch dân tao rừng bồn bạp nâng thầy nâng bật hạ nâng ngôi ngụ ngụ hay đơn tập bè à hay đấy cả mình mà bạp anh nói tập bạp mình khai bạp hay nó ôn tập chả nó bị chết rì mì anh nó bị chia kỷ lệ ha anh nó mà nô bị nhìn đằng chẳng té đập bay dừng dây rừng sầm manh thì ca ru nấu còn chả nhiệt nhôm dừng à phần này nó bị khơi như ru đâu bị bỏ trâu nó ru nó nghe trong đầm na đầm tuôn tin chấm mùi nâng niêm nâng rụp ní prakot cát miền láng đại thật nâu ban pru à srai nâu vĩnh nhiên niêm nâng rụp cát miền pru à srai vĩnh nhiên ba ất miền vĩnh nhiên thật nâu tế chmu thật slap ai căng khao vĩ tạ ra nạ vĩ sọt thị cứ khơi nhân xích đáy bò ra sọt đầy xa khơi niêm nâng rụp nâng chú bác bất prakot nhân bà sàmà sàm phút khơi chú bác bất prakot hơi bàn lực lang sầm đầy hay ban bờ đê sát than nô bờ thô nâng mọc đỏ lại lâu á cũng nhiệt nhôm, ỏi cũng chả nhiệt nhôm sắc xa liên sốt mơ lại khơi mơ lại đằng hà về ăn miên ấy đi, rụp riêng cài ní về còn tại thật nô không chấm nấy nị thiệt đang buôn rồ trung tại mà giang tại bờ nọ tì, bờ ăn thiệt tức còn bán, ăn thiệt phơi còn bán, ăn thiệt cho còn bán, ăn thiệt đầy còn bán này. Chỉ bắt thầy vầy thiết, tê chô thiết, vì dô thiết nâng à bào thiết. Vì nâu trô trung nâng chừng. Nó bê nà đầy miên niêm nâng rụp nâng bà cót hơi, con chà nhịt nhôm khom thai thuần vì ấy. Dô mạch dô má, ở xâm át ở xát, môn tổ bôn tổ tiên, chanh đầm nà tổ nà tì chật tì chngái, tiàng xâm lý bằng bẹ nâng. Này bọc chút liêng xâm át ở trâm trâu dù à xâm liệu bằng phẹt na để tha pra tô ở việc xóm rụp nâng rụp anh khám áo ấy đọc về anh xâm liệu à nô tốt đôi về mình xí khí nha sóc ấy đố mà đố ạp xê nhá nhiệt nhôm chịu xây nhôm nhôm xây xây tùm rôm bàn chanh phì bật tục màu nâng đã ao đi tốt đôi mình tùm đố ấy đố ạp xê nhá bình vậy này xa phốt còn chân khao và chân ấy đôi mình xí xó đó về việc tràn về nó có ao tràn về nó đang thả mũi na trâu anh xem làm nhôm nhôm để men chi với phiệp còn bà á đã đi đối mình đầm đôn sao đêm xóm sao lô chỗ lô lang à nè mũi nè rô ai dù ai ban xịt bẹ từ chèn màu ấy vào miền sài cọc sài đài của vợ lấy lô đi lô đồ mới xóm anh ăn xóm anh ăn cho có chọn mơ riêng mơ mục mơ cầu à vợ nhôm chắc chắn tôi nó bị lấy cho nó chọc tôi khai luôn ai tiệt nhôm chắc chắc nè về trôm hai rụp đèn cài đằng đầm rau về khinh đấy nhìn nhôm thai thun nè cà pê về
krup sop bai paka dam bai oy a rup rieng kai nung ve sruol yang hai ban damna dam tong tet tin chmuoy nung samma sate ku yeung trou mien smaradai na mien sikdai phnyak lek chi nyuk nyuk nyoy nyoy picharana tha rup rieng kai ni ve that doy chmnaik nei thiet tang 4 tro trong te bởi dương dây khăn ní ẩm pí niêm nâng rụp niêm nâng rụp nâng vi ả sài yên khní miền vì nhiên nâng vi thất nâu tớ cun cha nhịt nhôm chết đăng lọ lưu xâm lên ây dầm mạch dầm ma họ khơi nhu rụp ây dầm mạch dầm ma hay rụp riêng cài ní bò trâu tì chạc đào rừng tôn ấy nâng xâm rạp vô mò bì chà rà nà ná cun dịn nhu vì em bên chú tua khu luôn nê chúng ta lấy bằng nó tận hai đồng tình thế không lâu chánh ở quay để cao và có sản phẩm lâu ní cứ đầm bay chùm ra nơi phá nhà đầm bay chùm ra nơi smart đây tại mà giang bằng năng ai mên phụ hạ sài không chùm này ní ca chạp và cành tận hai đồng tình thế cứ ca chạp và cành đấy chạp và cành dự tù khuôn màu đó bây chạp và cành nó chùm ra nơi phá nhà thế vì ọt miền thế những nó không xa ma xa tế lúc ao chùm ra bài nâng mình thà bỏ rõ xa trầy ấy dù mạch mà chắc mình chôn chết kê chôn chết dương phía xa ni phía xa nó ọt đi đọc bây dương bị chà ra nà tớ ọp rung khuôn ai tớ đừng tớ lia bong nó tòn là hàng nó tự thể không lột chánh hỏi đầm bây chùm ra anh ta xa ra đây nâng bà nhà ôi chết đừng ôi vô đừng thấy dương ôn mình ca chạp bà càng nào vậy không lộn thì tịch tụi tế nâng cứ chia đó bà đệ bà tía đầm bấy cùng cha nhịt nhôm dương chiên từ chạp dục nó sẽ đấy rưu gà tha tía rùm lột tục nâng bàn bởi dương rù nâu một bàn bà cha ra nạc hơi nâu nêm nâng rụp nâng để thay dương nâu rù nâng bàn bà rùa sài dương mạch dương mà thế vì nông hay chạp bà càng nè chứ tu khlu nè đã về dương nom hay chạp và căn dự tu khốn giờ mà chỉ hai nom áo cá nó sẽ đầy tục nè khốn ánh tham ánh sạch nhiệt ánh bong ổn ánh nè chỉ ti sẽ là nhờ bỏ ánh chạp và căn một bản một thờ bản chỉ ca bị bạ nè không đâm na này được nâng hãy để cho này hãy ban prasama samput và antra sam này cái nè cùng phô bà măng cây mị măng vị tịch thoa nè cổ rù bà măng chất tà mị tiếng thạ kê thoa vô thê thạ nè mê răng bà nhà vụ thê nè chị tàn chạ răng khê ảnh vệ sả náo sả dạ cùng phô bà măng cây mị măng vị tịch thoa nông sẽ cái đây thà bộ cố có bấy đăng chá bà nào cây ní đô chì chá năng đầy cùng phô bà mang cài mị mang vị tịch thoa nữa đừng thảo rụp cài đi bây bày đôi chỉ chẳng đầy chân còn tại trâu anh tích cứ trâu bài chứ tế bởi dân mình ban bị cha ra nà tế bị chập bà canh dự tù khu luôn tế nó bê lát để dân bị cha ra nà tha cùng phô bà mang cài mị mang vị tịch thoa ta vì bây bày đôi chỉ chẳng đầy bởi dân vô mà pra về hơi khoa ca bây giờ bây giờ mà play đừng ai tao cũng cho nhau còn phun tên dây nó cái đó nè dây dễ chôn cáo về từ bật bằng đầu à vẹ na mùi nó không rụp điện cài nó mới đặt cho phần đó có tha bàn mơ lấy khởi cao thì muốn là xa lư nhiệt nhôm khác còn là đầu tiên hà hơi nó sẽ bà tới tớ lưng cái nhé miễn tớ đăng ấy dương nhạc khẳng kháu mình đã đăng thay con slam slam ấy dương mình đăng này nè đó tớ lưu mơ tớ tớ đặt tớ hào mai âu tớ ô rừng chắc căng mặt đấy cái nhé với mình tiền tê nét đầy miên sau cổ phim mò muôn cả đôi nét đầy mình mò muôn cả đôi vì mình bạc cọt lời ở vậy đây bạc cọt nó cứ tha mình tiền và dương dương bì ca mình bạc cọt cứ vì bạc cọt về mình phải cắt há về mình tiên này nè ấy ba mình tiên ấy tiền dân tiền kế tiền mình tiền trắng mình đôi nâu đỏ của đội thủy bị nè
nè ở đó có rộ thuyết nâu bì khẳng chương này phânum nà sân nê rụ nâng nà mà nụ mê nà dụ mà bọn chân nàm bất bà cọt chắc bà lùa đó mà bọn chân nàm bà năng bàn ỏi dụ bàn xa lạc mà nụ nâu đó có rộ thuyết nâng đó có rộ thuyết nâng kì mình thơ ca ấy thế kì mình đam cặp bà bửng chì tì bà thân nà hay nâu đó có rộ thuyết mà nụ nâu tì nụ kì ọt miên ca bà chân nê con chân nhộm kì mình thô mối cứ mình chê bà chân kì nê đê miền đây miền bột bồn miền cầu này gần chế bạch chăn cái này thì anh đây anh miền ca bạch chăn này hơi sợi dây miền tây phù đài còn tái ca đây sợi dây miền tây phù nứng ta mui sa pa đa thì này sa pa đa nứng cứ ca ở đây này miền po phù đội dương đài nó không ai đội nào chấm phù thủy dương nứng đài còn chấm phù thủy dương po phù bồn bồn khai đập thằng ngày rồi cả đập khai nè bản cao ở tại đó có độ thuyết bộ phúc bẩm bì ngay hay cát máu tê rũ nâng bẩm bì ngay chết đau trên gì nè, mình chết mình chết bạch chăn nè nâu ở đó có độ thuyết hay mà nú miền là dụ tiền cứ mùi bọn chân nằm nè miền đam cặp và bất chế ti bạch nà hay mà nú nô ở đó có độ thuyết nâng miền múc buôn chú rụng nè nâng nông đầm na đầm tuồng nỉ rừng rào nâng nâng ấy bàn mà chồ nông chấm này nỉ nẹt đầy ruộng nuôi chấm bù thui cũng chả nhịn nhôm chẳng dương chẳng kỳ nè ruộng riêng cài nỉ việc ọt tiền tọt việc ọt bật bạc cọt tê xem rập khmai dương nỉ à dụ vén rư co à dụ khay nỉ à sai lực quân ở thô bà ba rồi mây rồi bọc quần cha nhiệt nhôm sần sòm màu về là ó à, nâng cò phải chôn riêng về như thế sau cặp hiệp nâng cò về còn ba ở đại tư chi cặp hiệp nâng cò về còn ba ở đại tư tái bà vợ sinh là bồn ba rồi mây rồi bọc quần cha nhiệt nhôm nâng về rùi sẽ đáng dừng cát mau nâng này cò mân lõ như thế từ run từ ri tăng bị vây khmê như nó hô từ đó vây cha chúng ta đó vây cha không có đánh cho phân thôi mình bắt còn thì hai đứa cho nên sản phẩm chúng tôi tiếp ở dụ về như rửa dụ lấy ở sai lực quân được hồ hai tam sao mai cà tiền lâu ní sao mai ní cười dụ mà đủ dớn nuôi chúng tôi tiếp cứ khai cho hơi à, mình khai là anh thế cứ khai cho vẫn còn ao tại dân giờ mạch giờ mà không chậm này nề đường cà rù nấu nữa dụ với tịch tuổi pê còn lại đằng cái đây toàn nó sập mặt này cũng ao viên chấn miền xong nó sẽ cái đây là o đặt nề từ vinh từ màu hai đứa chén bàn đồ không bàn đây bậc kia tháp bậc phật và ông tra sầm đài nữa cùng phô và mang cai và bị mang bị tịch hòa rù bờ đen cai nó bị bơi bay đôi chỉ năng đầy chân đại về trứ anh tịch nó cứ đặt hơi là u từ ho tha quân cha nhiệt nhôm ban hạt pran hạt ai tê rụp riêng cài nâng dư dư tâu rừng á rừng đôi col col này mây chơ ngọp chẳng á mây chơ ngọp rừng chắc cần chẳng này rừng chắc cần chẳng nọp bèl nà để trâu ở vây màu màu bác bạ mỏng bây giờ đôi mây chơ rù hê những rụp riêng cài trâu dư mách trâu ít sạc xài lùm hạt pran lâm hạt pran nghệ chuyên nghệ sâm bột khuôn bột đai bột chương chừng tới đa lâm hạt pran lại bài như bài ấy về chân chiết bùn chừng tới cầm ao khuôn nấu rừng chăng chăng đọc về trâu ấy mòn tích tàu à nó đặt ở sai chia mới đặt ở lại nam mũi ở vẹt như vẹt nam mũi ba mình slap pi ca ấy chừng miền ấy từ sườn cùng chân nhau hai để cho nên ban chiết bớt sâm sâm bột bằng trắc sâm đài nâng nè cùng phô bột mang cai và mị mang vị tịch hòa vì đôi bị bay đôi chỉ chăn đầy chăng ấy đòn mũi bà tiết nè guru và mang chất tâm bị tăng thắc kết thua trâu giờ mấy qua bay ra xa trận đi ở đôi chỉ kê ra xa thuê nô cô ra xa trận ở đôi chỉ kê ra xa thuê nô cô đôi nè chăm thuê nô cô mơ là họ nè na chân nè na chôl họ chân chôl là na pro được cái sợi thoát được cái scom cứ trâu đằng chẳng ấy, à chặt nó cứ đôi kia chẳng này, chạm mớ thật ta ở anh kịch cọ xó rư ạ cọ xò, anh khăng rư mình khăng,
trâu mơ chật chân ấy. Thấy nhé. Chật nén rưu mình chật nén. Rưu coi dù mạch mà. Anh thơ dù mạch nó. Sầm rạp nét đợt tì. Anh nóng vì trâu mơ chân ấy. Để ác ở sau là đột cao chân màu vì kháng khăn nông á. Vì khăn nông chật khôn ai nhá. Đột chân màu vì mình chân vì cha màu ấy. Vì chắc ca bất con chân nhộm. Mù là hết. พระสัมมาสัมพุทธพระองค์ตรัสสงสัยให้มโนปปังกมีธอมมีมโนเสทธามโนมยีเมนสาเจปตุทเทเนภีสติเวกราเตวิตตะตาวนังทุกขมนเวเตจักกังเวเวตาปะเตียงทอแต่งหลายเปลี่ยนเจ็ดเจปะเทียนมโนปปังกมีธอมมีนั้นมโนเสทธาเปลี่ยนเจ็ดดอกประสาอ่ามันเปลี่ยนเจ็ดจะทุ่มยังไงมโนมยี เมตตาสาเจปตุเทเนี่ยมโนมยีกาเถอพิสเตเวกราเตเวกาโปลกราเตเวเถอกาบ่เอ้จัดนี่เวตรูโตสะประตูเฮยอ่ะจัดนั่งไงกาลนาเดโตสะนั่งเวตรูประตูหรือกระทะตรูโตสะนั่งเวกรุบกรองเฮยนะพิสเตเวกราเตเวนะเถอได้นี่ยี่ได้ ធ្វើក្តីនិយាយក្តីសុទ្ធតែជាអាក្រក់ណែឃើញទេធ្វើក្តីនិយាយក្តីគឺអាក្រក់អានឹងចាំអញ្ចឹងណាគុនយានីនោះមនុស្សពពាំងកមាធម្មាមនុស្សសេដ្ឋាមនុស្សមយីធម៌ទាំងឡាយវាមានចិត្តជាប្រធានមានចិត្តដល់ប្រសើរសម្រាប់មកអំពីចិត្តកាលបើចិត្តនេះត្រូវតោសៈប្រទូហើយនិយាយក្តីភិសតិវា ក្រោតិវាធ្វើក្តីសត្វតែជាអក្រក់វាតោសានេះហើយនិយាយគិតអក្រក់មិនធ្វើអក្រក់ពោលក៏អក្រក់និយាយក៏អក្រក់ចាក់កាំងវៈវៈតោប្រទៀងវាប្រៀបបីដូចជាកង់រទេះវិលតាមដានជើងគោឃើញទេវាតោអញ្ចឹងឯងហើយដូច្នេះបានថា ត្រូវអីត្រូវរក្សាចិត្តនេះប្រៀបបីដូចជាអ្នករក្សាទ្វារនគរណាទ្វារនគរពេលណាដែលបរិជាហៅអាមាតអ្នកកាពីទ្វារនគរមើងឯនឹងណានាគេចូលខ្លះហើយណានាគេមកមានការអីខ្លះមកសួរហៅមកសួរសរុបរឿងរ៉ាវមួយថ្ងៃហ្នឹងប្រាំចេះប្រាំចោលអើអីទេចឹង อย่างนะเรื่องสำลังเมื่อจัดครูนไอ้นักกิดอักเคราะห์อย่างไม่จะมาดอกทอกระซอลหรืออักกระซอลไอ้อย่างไม่จะมานั้นเต้าแต่ดังครูนไอ้อันนั้นเอาท้าเต้าเรศาจัดครูนไอ้เรศากรูปเรียงกายนั่นเนี่ยเปรียบดูจีเกเรศาทเวนโกขณะเนี่ยกรูปมังจัดตมิตยังทักเกตฟ้านั่นไงน่ะก็ใบเรศาจัดนี่เอาดูจีเกเรศาทเวนโก เสียสายสรุปบุลออบรุมสรุปบุลใบยืนมันทันเด็กน้องจำในออบรุมเต้การูนเอามาไงเตอมาไงนั่งวีอัดเมียนบ้านสิจูงการูรูนเอาเจตักนี้คิดเนี้ยกันยันยมจะได้นักนี้บีดเบียนนักนี้สำลังโตนี้ให้สำได้รึตะครูนไอ้นั่งวีกรอนบ้า บ้ามันจังเคยเนี้ยรอไงนั่งคนยันยมเจ้คนนี้ไอ้เป็นเฟซบุ๊กยูทูบอ่ะสอกอ่ะพักสรานุก็เจ้เนี้ยได้มันพักสราก็เมียนนั่งเมียนไอ้ตาไม่จะเนี้ยพักสราตัวเจ้เนี้ยอดพักสราเนี้ยอ่ะเนี้ยได้เมียนสอนตัวเจ้ท่าเนี้ยเมียนสอนก็เมียนไอ้เมียนไอ้กรอนบ้าหนองไอ้ท่าครูนไอ้กรอนบ้าครูนไอ้เธอบ้านไปให้โลกเต้บ้านมือจะนัดโลกเต้ให้ครูนไอ้ตัวเต้ดีลท่าโลกแล้วเงียบโยมโยมไหม ครูนไอ้มันตุ่นดังใส่ฟังหรืองี้หรืองเงือดังโทใส่ฟังตุ่นเตะดีลทาโลกเจมูนเจปีเมื่อแต่ครูนไอ้นั่งเนี่ยปลายเนี่ยเจดังโทไปในกรอนบายอย่างโลกจังครูนไอ้นู่กามกุลปิงบึบนายจอบจมเปียปิงเมย์ปิงดีนู่พักสราอูบมูไอ้ประมาณนู่กิงบวบวันคณีตัววินตัวเมาเจจอมเจหาย บายจิตตัวเจตถาโลกเจมูลเจปีมิได้กรอนบ่าเราจิตการปิบ้าคนใจโยม
hay mình đăng ta có xuống thăm mà ca rồi ngay nó đăng xây xây thế miền đôi miền trai xong ấy đăng ở mạch ở mà thế à mà đôi chùm phụ nó mình cầm chặt cho lọ vô tôi ọp rùm rộng ai bởi lâm lãng xì cổ cô bây buôn xài tay vậy đó dù dù tôi vô à nét đầy khám yên sao là nét là ngung là nghi là ngơ vô mà đất nó đăng xây xây thế anh đang ở trong hai tha rương rau này chật nè trâu tại ọp rùm mọi bàn nè môn nâng dân tha kê dân xâm lăng mơ khuôn ai nè xâm lăng mơ khuôn ai mơ vì chẳng mạch vì là o hai nấu vì còn ba hai nấu vì trâm trâu hai nấu chẳng bàn khi nhầm gần áp hiệp lực và kia tham bình mình nâng ná nâng rừng, rừng chắc ở bà là thế ấy nâng nè mà nô bọc bèng cái mìa thòm mìa mà nô sẽ tham mà nô mà gì nâng bài kia tha thông một bọn tăng bì khi nhầm cái nạt pháp hiệp riêng nâu chân nằm bì bọn chân nằm bì bọn cái nà riêng bài kia tha thông một bọn nâng nâng kia tha nâng chất tình lái thô tình lái miền chất nâng chia bật thiên miền chất đọc bật sai miền chất thịt thông ca là bảo chất ni vì trâu tô xạ nâng cổp sẵn cót và tu xả rái á và tu xả rái cứ trâu tô xạ nâng cổp sẵn cót nâng dây cái đây thôi cái đây nó có cọ đài tàu hơi cũng vô cho lắm hãy để cho này hỏi bàn trâu tới miền smart đầy lăng bởi dân chưa bộ cô thật nó không chụm này này xa mà sẽ tế trâu tới ọp rùm chật đi nè riêng bằng crap cũng ai mê về mà chịu chơi rồi ấy tu này tì rồi bỏ mê cứ bầm phanh nó có sao là thô rồi bỏ dừng tu này tì rồi bỏ mía cứ cầm chặt dừng chào miên tay mà giang cứ cầm chặt dừng chào tay mình bằng năng ấy cứ thôi ở dương nó ọc nó đập lại cứ mía trong miên smart đầy chừng thôi cái đây này dây cái đây này kết cái đây nè cứ với sắp tới chôn mà bầm phai dương từng ọ bầm phai có sao là thô bầm phai nó cũng là thô bầm phai nó sẽ cái đây là o bỏ dương từng ọ cứ mê miên tu này tì bẹp nừng tái sầm bắp dương đòi sao mà tệ sạch chạm quần cha nhìn nhôm dương sầm con thai dương đi nữa nè nè mà rụp nắng thai dương nó cứ dương bà dương đăng thai chìa thô thô về miên có sao là có sao chìa po nhau bị song khá nâng à po nhau bị song khá để tha à quay để cao hết màu hơi để tha thuộc bạp dương thuộc ở dương nâng lùm ba lùm bánh tha ô mê chôn màu hơi bà mê chôn màu hơi vì dương mấy vì đầm bay rì rèn mình khó ông bì bà rộng bà rộng bà sát chân cho sang bà phụ nụ tì nè bà rộng bà rộng sát chân cho sang bà phụ nụ mê cái màu rì ấy nế sật hoạt nè anh chân tôi bố tôi ấy nè nâu tay bầm bớt ngay thì tì nè sầm mắt sẽ đạch chắc nâng bà cọt đó nè anh hơi ấy tâu tôi ấy khá nhất con nhìn nhớ bà rộng bà rộng bà sát lực lãng ấy bên thầy dân đăng ấy nè bà rộng bà rộng bà sát lực lãng chứ bên dân đăng ấy dân đăng tại mình ai thua ở dương nước ban rồi phật trả tục bàn thế chú ban bị trả nạn nội tiêu và tu từng buồn hải nó cũng nhận nhóm chế rế chết thi mẹ nạn nông phê nạ bù hải vì khinh chế rế với tu trô mì phay khá khinh chết thi này phay prúi khinh mẹ nạn càng là tọ slot dẫn khinh phết bạp chết nâng đôi chỉ sơ cốt sơ cung đôi chỉ nẹ đại miên đôi chỉ nẹ đại khám miên còn vò lại nó ấy bàn chạp dốt nấu phê tạp bà chết nì chìa bà tọt than xâm rạp khuôn ảnh thầy chênh thức bố đây thơ sắc xa cho mùi nâng cừu à chà thơ sắc xa thơ chê chọp thơ mà đăng thảo rô sẽ đây này ca phốt tục nâng rô mà khơi nhìn vì chết ó cừu thà là bay phê xa mai nó rô ó nhưng có tao chôn bây thơ nè chỗ bảy tôi không phải để bắt bắt thô họ miền bắc cho bực kỳ nâng tiếng pram chỉ nét bầm ra nử bị chạy bù nâng tăng pi ca chăn thom mà đa rồi hốt bằng ọt tịnh đom tịnh đom tịnh đom tịnh đom nè đó còn là liền ba đang chăn ấy cả miền chẳng đây
bà cài rồi bà bà rộng bố thị sản kê chập đàm trụt trồm. Trụt trồm đếch đồ sạch đăng hay rương rào ní bàn lưu đào bà niên bông bìa dạ sao thà rì nâng tiết lưu thà bà rộng bà rộng bố thị sản nâng tục sao lục mạc là bánh chư sạch ấy dạ mạch mà đếch lưu thô ní ấy nâng bà niên bông bìa dạ sao thà rì nâng có mạnh hên bà tùm lưu tì tên xa dạ na tê có đếch nô lưu ạch gà rô rương rào nâng miên bọt smô ấy nâng dê chả ơn miên kê mọc đo đâm nâng ấy cụp sọc bài bà cả bà rộng bà rộng bố thị sản mạnh sao ý mạnh chăn chẳng hàn nâng niên bông bì dạ sao thì riêng có mình soi cái da đôi khi chẳng đây giống nấu chay được nấu chít không đâm nào đền hồ tật đọt bàn bị cha ra na nâng gì sụt cạn tới cha ra na tới không ôm rung chan chẳng hàn là vĩnh bánh chợ bất kỳ miền ấy cần ta ố này sự thọt thạ chan với nhớ dưỡng còn mình chăn ấy phong mình trả đằng phong ngay thì tầm rom mình chăn với tập ban trả đằng chìa bộ phật ấy cái nón này rất cho bẹt tịt nè không phải để bạn tỉnh đòn tới dùng chạp bàn trả tới có sầm lần tầm mờ kru để không bằng hạt bằng riền ao che đằng nắng trong tập bảo kru đó tầm mờ tới kru kru sập o tập cá nó prum lục nè sầm lặng mờ à chai xem tiết cho lao chẳng tới tạm đạp đó anh em pi rương nè bàn tàu prau đò nè bấm pi giờ sao thì nắng tàu tới sầm đành thọ tạm đạp đòi nè này cầm chặt đầu miền nè này sạc chợ vùng nắng này bà can miền nè tràn phê nè nè từ ọp rum thế sna biến bả đảo ấy đòi nhìn pi bả niềng bầm pi đằng đá này bả căng lắm bả bát bả sen thì cao gió lùng toàn bả định nó biến đi này mà sạp bả thô chân tới bả niềng bầm pi ở chân pi này cả là mình tôm mê nấu chân nấu cái này mà làm cả là mình tôm khuôn ấy bạn rừng rào nâng bạn bảo ông bị chà ra nà khơi tập bảo tập thà cột mình tàu bảo niền bông bì thế bà chìm sử dụng lại bảo ông môn tàu đỏ tuổi tàu ấy bạn phát đài phát nằm nâu xà huyện thà bảo niền giống mạch giống mà lời tập thà cột nẹ tình lái cùng khọt niền lời chỗ niền chỗ nẹ tình lái bạn đòi tạm nâng tàu bà mặt đồ chân ế thua ở niếng bạc bóng nô cun thô hời bạc bóng nô mẹ phòl tới tới bàn rột màu vô bà kê xa chút bà bà tì rồi bà bà mà xâm phút lúc chung cung chút bà bà tì bà mà xâm phút nè con dân nhu lo hà lai xa đại nực cao tì môn màu bài thơm bàn prap bàn ấy chẳng riêng rộm đơn đọ trả rương rau hay môn bà niên bà rết nập pin nâng có niên ban sầm ra chỉ pre ara hòn ban ban nô pop pe nị vi san sơ tệ vị chi chỗ tô bà tệ vị chi ban vị chi nâng vị cha ra na khơi pi pop vị chi pi môn mau rồi viêm pre sama sầm put hai nâng bên niên bầm pi nâng vị cha ra na khơi rừng rào pi môn nâng ban nức khơi nhà lo hà lai sầm đai nhị khom ma tô cướp sập bài bạc ca thằng o sôm pre sama sầm put sầm đai nhị rết nữa pe môn bên niên pin pe bu hai nâng sôm sầm đai ban phong an nhị nhà ở sầm đai nhị rìp rom pi chi vẹp bồ vọt tăng bị chiết ni chiết nu mùi tụ bay chi niên bầm pi nâng khăng sầm ba đòi thà tiếng trâu tiềm bẹp bà rộng bố thì sát trâu hai nó ta khăn tiết anh chẳng á đôi chỉ cả chỉ trên đánh trên đánh nhì nâng vì trâu phàm tôi vì khliên xa màu dọc lòng ôi bẹp bà rộng bố thì sát chỉ trên đánh nâng tử rô xa màu dọc lòng tâu tâu mà nó kì khơn kì cắp đách cả tôi chăm vào đây luôn ai dù nó dù nè tâu dù dù màu mà anh khăn vào đây ai khăn trên đại anh chú mô lần tàu dù dù xong xài miền xây á rương rau bánh hà
nhưng tầm rõm bàn trái chi bởi bút mên thòm đà thế con chân nhu. Tôi tùa rừng rào một chế chọm chế hai chôn cao tư thật nó không chấm này nì. Cầm nát đây là o, chôn cao tư cầm nát đây mình là o. Hãy để chân nét bàn chi bởi thô rõ bà bà mà xâm bút bàn bà đề sạch thà nê bê lạ chọ bọn ní. Vì chi ủ bàn đi sai. Đại con chà nhịt nhôm bàn sạc xa rin sô dô đằng. Sân xóm bà mày tớ cũng ai tự cầm nát. Cảm ơn tôi có thể nâng tràn về. Vì mình là ổ thế. Thưa ở dân nâng vừa rộng tục xong xâm bảo nà. Bởi dân cán cầm nát tệ đi chan rư cầm nát mà nụ để cô thlong. Hãy vì chọp hay cần chân không? Ta cô thlong vì mình nghe thế. Xùm bây giờ sẽ đạp thôn cơ sẽ đạp một cái hết. Xùm bây giờ kinh dây mau cơ sẽ đạp bàn. Đừng là chất nâng dưỡng mạch. Dưới cao bị bạc. Nhưng anh ấy, rừng riêng, rừng rào để thà bình nhiên để thơ ai bà cót đòi niềm nâng rụp ni. Bà dân mình khất khom bằng bánh khăn ông chậm này để ca ọp rùm. Tình mà đoàn tí. Vì mình ấy tàu lọ. Bà rù nâu rõ thằng ngày nâng còn ta si chú tập bà nâng. Này chồng chóp xa lạp tàu. Hãy bởi dương rù nâu kinh ta bị cặp xâm lập khá kinh ta bị chê bật tích bật đá xa khá ta vì miền này ấy vì miền khlâm xa ấy vì ọt to tại sao tại mà nó. Đâu bởi thô miền hơi ọt rùm nông hình sạc xa hơi nông hình bạc để bạn thế. Bởi chứ xâm lần mơ sọ nùm đằng ấy nóng lựa. Giờ anh dây tiên đằng ấy tôi tha lộn chê muôn chê phí mưa tạc luôn ấy bởi con ba chừng lộn chẳng mà thác luôn ấy nó bởi con ba chừng lộn chẳng tha lộn. Mà khuôn ai mình còn bài chừng lâu tế tự thả lâu mình biết ạ trâu to ta sọ. Đừng nhớ mạch nhé. Ta làm một bình tiến. Nhi dây mình bị rừng niêm nâng rụm ní về bà cọt láng bố à sài vinh nhiên. Vinh nhiên để nôm ai cát nâu niêm nâng rụm. Niêm nâng rụm nâng ái để dân dây mình bị rụp muối cứ rụp điện cài ní vinh nhiên bí với vinh nhiên buồn tiết mình về tình nế xanh nhá xong khá nâng vinh nhiên nắng á con chân nhóm dân dây bí niêm nâng rụp nâng ta đọc bây dân dây bí vinh nhiên prám mình chạc khổ vinh nhiên so tạo vinh nhiên khen nạ vinh nhiên chi và ha vinh nhiên nâng ca cho vinh nhiên nâng à rập bó tiếng pram ni ấy khẳng khôn pram ni ấy về bò trâu nấu robot khẳng cào pram tiền chạm khổ vĩnh nhiên về bò trâu cho mùi đường ru sao tạo vĩnh nhiên về bò trâu cho mùi đường sầm lên đó tập pel khen đó vĩnh nhiên cho mồi ní về bò trâu cho mùi đường khấn chi và ha vĩnh nhiên mòn ní về đá nóng về trâu bò trâu chỉ mùi nương rùa chết ở đó ta cai cho bình nhiên về bò trâu chỉ mùi nương trạch chẹt đào rừng tôn nương anh ở đó ta bây giờ bán sạch sá với chết ta nòm nè tô mà nó to mà nín nó bây na để miền bắc nhà hà sầm sáng bán dương thất được nông chấm này nơi biển vọt ta sòng sá đây mình ai nương tụm lưu nó sầm bọ nơi biển vọt ta sòng sá này bạn dương về thua ao gì mấy dương về chụp nó sẽ đây sọc tục nương mà đòn che mà đòn chôm mà đòn che mà đòn chôm mình che chậm mình che hai gì đại hạn. Này, mình nghĩ tựa tuần cho mùi nâng rừng nâng hái bàn dân lực lăng một phía rừng tha ta niêm nâng rụp nâng về cát lăng bùa sài ấy về miền tạ à, vị trí tàn hào và tiên cam này phép là ngôn khá nữa vì khẳng đào mình tạ à, vị trí bà chỉ ra sang khá ra song khá tiền lái cát miền bùa bà trái cứ à, vị trí này vì nhìn nâng bà chỉ ra niêm mà rụp bằng này bà dân dìm phí niêm nâng rụp nâng. Hãy bởi dân dân bì vĩnh nhiên bà cọt lắm bố hà xài xong khá. Việc cắt to to này về chú ụp thông này to này bàn về bà cọt bán. Tại vậy đã thơ ai bà cọt nâng cứ muốn nó bốn cứ ạ vị trí nâng ảnh. Hãy để cho nên bàn chỉ lực lăng ta đã nôm ở cát nâng niêm nâng rụp nâng bán cứ miên thô bốn ạ vị trí tần hào bà tiên cảm. Phép là ngôn khá đó. Đó bên đó là ngôn khá với thơ ai còn chẳng dùng vì miên là o khá, cọ khá chúng ta về kinh phốt đi. Tân hà, dìm bì rừng tân hà, sát lô, lực làm bởi kia thà chứng, để tình cho mùi nâng rừng rào, sát đạch,
nâu dạy lịch vi nóm khí cho băng to tol ý cực sọp bài bà ca bùa sài nằm bây tân hạ luôn ảnh nè và tiến ca chạp bà can vô chạp bà can tâu ai nè nòm tâu hai nè ọt sọc chất đi nè anh hiền phơi chân đã anh trâu tè bấm pin đầu ca tọp son này anh ơi một tầm hưng đã này anh bình tôi bình tôi màu nhưng bị ọt chọp về rừng rào này cắm bên non mà sạt lục nắng thưa từ mình chè chậm chè hỏi bận to còn tùy cái này hai đứa trẻ bàn tha dưng bị tàu nào bị ruột ta nọc bên nào để quần chả nhiệt nhôm nòm cái này sặc xa chuyên vô bị chà ra nà mờ chân tới có ọp rùm à ọp rùm khuôn anh họ phép được ngôn cloud đẹp mà anh biên tiền phần mán mà anh chập đàm lúc nó áp hiệp ngôn cloud áp hiệp đàn khám áo nâng vô cho lúc mà lúc màu đòi ca thơ nên sẽ đây là đòi ca ọp rùm khuôn anh bây giờ mình vô cho lúc màu đầm bay lúc nó áp vị trí nâng chào tình bà đòn thế vì nghề thế cũng ai áp hiệp khám áo nâng nâu bà lạ đàn sập hầu hình chẳng á có mọi việc lại tràn phê này mơ vô thế mơ em khơi nó bị khẳng cao năng bị khẳng cao như thế tao thể vô cho lúc màu lúc chanh nói về sát ở về là o vinh thật dân mơ là với nó bị khẳng cao năng bàn nó khẳng không năng bàn nâng rừng rao đầm nào đàm tuống chỉ vật dân căng khao với tạo nạp sân thiết đây sẽ đây bỏ ra sốt đời khơi niêm mà rút cứ khơi chứ ba tháng niêm mà rút niêm nâng rút ní cả làng pru hà sài bình nhiên miền bình nhiên tập cả niệm đường rùm hà sài khné chẳng hề bưng ai trả lời khné bảo bình nhiên thơm mạch ở miền nô niệm đường rùm địa bàn bị ở miền nè đọ bình nhiên cũng chẳng những đọ chẳng mất làm bạn bạn dừng gì mà to tiếc để ta thoa để nói mày cả niệm đường rùm nấng pru hà sài nó thọ bốn cứ ao vị chia toàn hào bà tiền cầm nè hỡi niệm đường rùm này có trâu tai hà sài à ha nào à sài à hà tiết à hà nâng dương dêm pi lưng rưng cạ và lưng cà ra hà nè cạ và lưng cà ra hà nâng ấy để nói mà cả nội ruột bầm bay nâng cứ miên thiệt buôn đầy tực phừng chó hay nâng bản nã nè còn thế lần nâng hay ru nâng ao chi nè tập quần cha nhiệt nhôm dương miên cầm lang và leang bom buôn ai phơi cà nghi trên chỗ bàn ai đạp lư ai mờ khơi ai dễ bán pro à sài à ha để tro trung chui ụp bật thom nêm nung rụp nè chui ụp bật thom vui nè nhưng ấy bàn bằng hai và kênh chạy chun đo quần cha nhiệt nhôm tha tu bây chỉ dương không thai thun op rum dòng mạch dòng ma đôi sliệp tập tài rụp liền cái có viên đầu tay mình đăng quân dân này rụp điện cài này vì nấu tay rồi mơ quân dân vì trâu chư chư trâu vì trâu chư rê tử vì trâu dân mách dân mạch tàu tiêu bầm phót dân mách luôn mạch chỗ nâng cọp và cót đò dân cạch đạch nấu có co bỏ dân bạch tử nè nắng bạch dân phí mạch chỗ mìa nâng mìn kê lê sẽ vọt đá cầm mà vọt đá nâng bị bạc cả vọt đá để thuê ở dân slap cát nông viên vọt tàu sáng xá rốt tiêu bầm phót mình bàn lời cái nào vậy để khi nhung cái nào tập hiệp này lược làng phần nắng nè bàn này về ngày dòng mạch mà tế hay khó trâu dòng mạch mà xôm thế nào chia sẻ vì cũng chặt nhịn nhộp cái nào để sao tập hiệp liệt đó hay xôm phần mai phần một con cam mà hai cái sản lực bậc kinh đó cũng chặt group ong chạy chun ở nhịn nhộp bàn chia bậc trái nó không chậm này để cà rú phật chặt tục group ong group nên xôm ăn nó mua tiền được chứ này cam bị thi xâm linh bật hồ vật xâm phong mía xôm cầm thoại bằng cùng lý chấm ra poly วิธีสำเร็จประทอวัดกำเปิมีโซมพลายอำนอแปลกลนหนึ่งออกกลอย่างคิดเจริญจมพูปทบริษัทกรุ๊ปมาจฐานและบานความโตรสดำหนึ่งโอจีประทอจีประจำดาวิเตจินิพิบในประรัตนาไตรโซมอแคมระจีเตียงออกหนึ่งปุปุสัตนิกอตูเตียงสกอโลกบานประกอบดาวิสกเดศซอนติพิบรุยพอดจะตกกำใบเลียงเคลียดลายโซมออกแบบคนยังออกคน